Herkese merhabalar efendim. Cildimiz hem içeride hem dışarıdaki sağlığımızın bir göstergesi. Yani vücudumuzun içinde ne oluyor bir şekilde cilde yansıyor. Karaciğer gibi bir organ olursa, yani vücudumuz için çok önemli bir fonksiyon gören bir organ olursa da bunun cildimize yansıması kaçınılmaz. Bugün yüzdeki belirtileri, karaciğer hastalığının yüzdeki belirtilerini konuşacağız. Karaciğer yağlanmasından tutun siroza kadar, hatta karaciğer kanserine kadar olan bir aralıkta yüzümüzde hangi belirtiler çıkar onu konuşacağız. Karaciğerin yüz belirtileri genellikle karaciğer hastalığı ilerledikçe biraz sonra sayacağım yüz belirtileri artar. Şimdi karaciğerin cildimizle ne alakası var diyeceksiniz. Birçok protein üretiyor. Birazdan hepsinin belirtileri ve nedenini anlatacağım. Birçok protein içeriyor. Mesela K vitamini üretiyor. Pıhtılaşmayı sağlayan. Pıhtılaşma olmayınca ne oluyor? Yüzümüzdeki damarlarda çatlaklıklar olabilir. O da bir yüz belirtisi olabilir. Hepsinin belirtileri ve sebeplerini de sayacağım. Bu arada şunu da söylemek isterim. YouTube kanalıma abone olunuz. Eğer videoyu beğendiyseniz mutlaka beğeniniz ki algoritma ön plana çıkarsın, başka kişilere ulaşsın. Başka kişilere ulaştırmak için siz de bunu WhatsApp'tan veya diğer farklı yerlerden insanlarla paylaşabilirsiniz. İlk başta yüzde kabarıklık birincisi. Yüzümüzdeki şişlik, kabarıklık, yüzde şişlik diyelim, ödem diyelim. Şimdi yüzde şişlik neden olur? Karaciğer albümin üretir. Albümin e, damarda durmasını, yani suyun damarda durmasını sağlar. Kanın damarda durmasını sağlar. Albümin olmazsa kanımızdaki sıvı kısım hücreler arası bölüme doğru gider. O da yüzümüzde ödem oluşturur. Yani karaciğerde yüzde şişlik sadece yüzde değil, diğer vücudumuzun başka yerlerinde de ödem olabilir. Ama yüzümüzde bunun dışında biraz daha solukluk, kaşıntılar, sarılık gibi bir takım belirtiler olabilir ama yüzümüzdeki şişlik en önemli belirtilerinden bir tanesidir diyelim. Şimdi bu şişlik diğerlerinden farklı mı? Genellikle sabahları kalkınca bu şişlik daha fazla olur. Gün içerisinde bazen azalır ama onun dışında herhangi bir mesela göz çevremizde de özellikle şişlik olur. Bir de o şişlik olan bölge cildimiz daha böyle parlak ve ince görünümde olur. İkincisi göz altında halkalar. Göz altında koyu halkalar. Bu da şimdi başkalarında mesela uykusuz kaldığımızda da olur, geçer veya işte makyajla falan geçebilir. Bir de bu karaciğer hastalıklarındaki yüz belirtileri makyajla falan geçmeyen belirtiler. Yani yüzünüzde bir problem var ve bu makyajla geçmiyorsa içerideki bir hastalığın, daha çok da karaciğer hastalığının bir belirtisi olabilir. Göz altında koyu halkalar neden? Karaciğer kanın oksijenlenmesiyle ilgili de bir durum. Yani oksijenlenmesini de sağlar. Hem yapımından, yani hemoglobinin hem yapımından da sorumludur. O oksijenlenme azalır karaciğer fonksiyon bozukluğunda. Yine hiperpigmentasyon dediğimiz ciltteki değişiklikler olabilir. Bunların hepsi birden gözaltı halkalar oluşturur. Bir diğeri ciltte solukluk. Dedik ki anemi yapıyor zaten, karaciğer yetmez, karaciğer hastalığı olduğunda anemi oluşuyor. Bu da bir anemi dediğimiz, zaten kansızlık dediğimiz, cildimize solgun bir renk verir. Genellikle uykusuzluklar falan da olur ama bunlar süreklidir. Yani her gün kalktığınızda aynı ciltle berabersiniz. Yani geçici bir durum değil karaciğer hastalığında. Evet, karaciğer yağlanmanız var. Bunu geri çevirdiğinizde bunların tamamı geri çevirebilir ama bunlar 1-2 günlük süreç değildir. Uzun bir süreç alır. O yüzden ciltteki temel şey, belirtiler ne kadar kalıcıysa o kadar karaciğeri düşünüyoruz. Dildeki değişiklikler, dilde kaplama gibi, şöyle dilinizin üzerinde beyaz bir kaplama gibi bir durum oluşur. Bir de ağız kokunuz oluşur. Bu dilin üstünü ve yanlarını böyle kaplar. Eğer ağız kokusu da varsa bu karaciğerin bir işareti olma ihtimali daha fazladır. Bunun nedeni de işte mesela karaciğer problemlerinde safra üretimi
de problemli hale gelir. Bağırsak bakterileriyle ilgili de kötü bakteriler artıp ağız kokusu bunlar da yapabilir. Ama nasıl anlaşılır? Yani diş fırçalarsınız ama yine kalıcıdır. Geçici değildir. Karaciğer hastalığı ilerledikçe bu ağız kokusu da ve dildeki o kaplamada belli hala daha fazla artmış olur. Diğeri %5'incisi kan damarı çatlaması. Kan damarları çatlar. Özellikle bu burunda, yanaklarda görülür. Örümcek ağı gibidir. Bu ince ince kılcal damar. Bazı insanlarda yapısaldır bu. Karadenizlerde falan olabilir. Böyle cildi incedir. Onlar da yapısaldır. Evet, yani burunda ve yanaklarda eğer bunlar fazla oluyorsa ve damarlardaki şeyler çatlıyor. Çünkü pıhtılaşma faktörü üretir karaciğer. O pıhtılaşma faktörü üretemeyince oradaki çatlaklıklar oluşur ve aynen örümcek ağı gibi cildimizde kan damarları görülür. Bu da K vitamini eksikliğinden kaynaklanır. Bir diğeri, altıncısı, akne. Akne rosacea diyoruz biz buna. Akne rosacea, yani biraz daha sivilcemsi belirtiler. Bunlar neden olur. Karaciğer diğer taraftan detoksifikasyon organıdır. Her zaman söylüyorum. Karaciğer bir detoks organı. Zaten karaciğerin detoks olmasına gerek yok. Karaciğerin iyi beslenmeye ihtiyacı var. Detoksifikasyon organı, şimdi bağırsaklardan bir takım zararlı maddeler ne yapıyor? Bağırsaklardan emilip karaciğere geliyor. Karaciğerde bunlar zararsız forma çevrilir. Eğer karaciğer yağlanması varsa bunlar zararsız forma çevrilemez ve vücudumuzun bir takım yerlerinde birikebilir. Bunlardan bir tanesi de cildimizdedir. Cildimizde özellikle böyle yağlı bir şekilde akne oluşuyorsa bunlar karaciğerin bir belirtisi olarak söyleyebiliriz. Özellikle yanaklarda, çenede böyle kızarık bir halde olur. O bölgelerde hassastır o bölgeler ve kaşıntılıdır. Bu akne rozacea'ya da dikkat etmek lazım. Yedincisi, görüyorsunuzdur herhalde, hiperpigmentasyon. Pigmentasyon. Pigmentasyon ne demek? Cildimizdeki bazı yerlerdeki renk değişikliğinin artışı. Buna yaşlılık lekeleri de deniyor. Biraz daha yaşlı insanlarda görürsünüz, cildinizde küçük küçük lekeler olur. Siyah, gri tonlarda lekeler olur. Karaciğeri problemli olanlarda, yağlı olanlarda, karaciğer hastalığı olanlarda da yani genç olmasına rağmen bu belirtileri, o ciltteki hiperpigmentasyonu görebilirsiniz. Karaciğer demirin metabolizması ile ilgili de önemli bir organ. Demir birikimine, aşırı demire yol açar karaciğerde. Bundan dolayı olabilir. Yine toksinlerden dolayı olabilir. Genellikle bir fonksiyon bozukluğunu ifade eder. Bu da daha çok alında olabilir, yanaklarda olabilir, ağız çevresinde olabilir, başka yerlerde de oluşabilir ama en sık buralarda böyle yaşlılık lekeleri gibi düşünebilirsiniz. Bunlar güneşte çıkınca artırma veya azalma olmaz bunlarda. Çünkü karaciğerin kendi içerisinden gelir. O yüzden diyelim güneşte bazı insanların hiperpigmentasyonu artabilir, cilt pigmenti artabilir ama karaciğerdeki görülen o yaşlılık lekeleri güneşten etkilenmez. Yine diğerisi sarılık. Gözlerde, ciltte sarılık, gözlerde sarılık. Zaten biliyorsunuz sarılık karaciğer hastalığının bir belirtisi. Neden oluyor? Kanımızdaki, yani kırmızı kan hücreleri parçalanınca bilirubin oluşur. Bilirubin karaciğerde metabolize olur. Bilirubin metabolize olmazsa, yıkılamazsa birikir. Cildimizde birikir. Özellikle göz akındaki sarımsak, sarı, yani sarımsak derken diye sarımsağı anlamayın. Sarı renk tonu veya cildimizdeki sarı renk tonu yine karaciğerde bilirubini yıkamadığı için bir problem olduğunun göstergesidir. Son olarak da ksantelazma. Şöyle şuraya yazayım. Ksantelazma. Bu da aynen ksantelazma.
Yazı da zaten çok okunmuyor ama ksantelezma kolesterol metabolizması, kolesterol ve yağ metabolizması ile ilgilidir. Karaciğerimiz bildiğiniz gibi bu iki şeyi de metabolize eder. Gözlerinin etrafında özellikle iç tarafında, göz kapağının üzerinde de olabilir. Sarı böyle yağlı oluşumlar, böyle birikimler oluşabilir. Bunlar da karaciğerin bu kolesterol metabolizması ve yağ metabolizmasını yeterince yapamadığından dolayı ciltte biriken yağ bezecikleridir ve plaklarıdır gibi düşünebilirsiniz. Bunlar iki gözde genellikle simetrik olarak görülür. Yani bir gözde olup bir gözde olmaması bazen olabilir ama çok mümkün değil. İki gözde genellikle görülebilir. Bugün efendim karaciğer yağlanması dediğimiz gibi zaten çok fazla artıyor. Ben de son birkaç videomu buna ayırdım. Çünkü insanlarda çok yaygın. Bunların cilt belirtilerini anlatıp erken teşhis edip en azından beslenme düzenimizi değiştirerek bunları biraz daha kontrol altına alabiliriz diyorum. Her zaman olduğu gibi sağlık zenginliktir. Sağlıcakla kalın.